Beritahukan kepada pengunjung dan pengantar atau penonton lainnya yang mau masuk ke dalam terminal supaya hati-hati karena truk sudah bergerak. Diperhatikan jalannya. Apa kira senangnya? Apa? Tapi jangan ditaruh, jangan ditaruh. Oke, terus. Oke, terus. Jangan dikunci tangan, terus. Oke. Yang tidak punya barang titipan kasih naik dulu, biar jangan macet. Aku coba kau dulu. 25.000. Kalau yang lain, kalau ada. Oke. Mau yang harus saya lebih diskon saya. Nah, itu para bapak was beli tuan. Aku lebih kan dulu. Balik wae deh. Aku berarti banyak. Pia pele 5. Nah, 2 halnya. Aku dah. Siapa 8.000 nah 2 pele 5. Iya. Kali 5.000 biasanya aku dah. Belum malah nah, belum sila mahal hari masih wala. Enak sih kunci kan. Gua pembedanya. 8.000 kau di. Masalahnya apa ini lo nah apa ini enggak? Ada kasus tadi gua. Tapi saya. Banyak ya. Tapi saya ada mana? Anak mana sobat dulu? Oh, subscribe. Merasa sobat. Fala lima na namin. Oo. Wala balik ganti mana? Ako diyan no. Fala lima na niya. Wala ba? Guys, dia udah nyampe di kapalnya. Ini kapal Hira Glory. Sumpah. Jadi begini mas yang sana kalau mau numpang di atas kapal guys. Malam di sini ada. Terserah
bisa nih malam ini, bisa. Nah, beginilah situasi kalau tidur di atas kapal ya, berantakan semua, tengok. Dia bangun lagi tuh guys, cewek yang tadi bangun lagi. Tuh bangun. Taruh itu. Kenapa bocor dulu? Tapi ada. Charger nggak ada. Anjing. Oke, halo guys. Jadi gua habis baru bangun guys. Tadi kebelet pipis. Jadi sekarang udah jam 3.57, mau pagi guys. Jadi di luar itu hujan itu. Jadi nggak kurang apa sih. Jadi beginilah suasana di kapal ini nih. Agak ngeri-ngeri gimana gitu ya. Jadi jangan kalian pikir kalau naik kapal itu enak. Ini lagi yang lebih parah ya guys, biar gue tunjuk pada kalian semua yang ini. Surprise motherfucker. Nah. Oke. Kenapa kan? Iya. Ada lagi yang lebih buat gue nyaman nih guys. Gue jumpa kawan nih. Ini dia anak usu guys, anak usu. Namanya Lukman. Di jalan gue banyak jumpa kawan ini kayak ini. Kalau ini memang udah kawan kampus lah ya nih. Tapi yang ini anak LPT ini kalau nggak salah, anak LPT ya. Satu baris ke sana itu anak LPT itu anak LPT. Oke lah guys, kita masih di dalam kapal guys. Sekarang udah jam 4.24. Oke guys, mulai subuh ya, mulai subuh. Jadi cuacanya masih hujan. Jadi perlu saya bilang lagi ya, ginilah suasana di kapal ini. Barang-barangnya semua di sini tuh. Oh ya. Oke guys, kita akan makan dulu. Jadi makan di sini nggak ada cuci tangan, jadi kita pakai gelas.
Oke guys, terima kasih kalian telah nonton video ya, udah setia menemani aku makan. guys, ada kabar buruk nih guys. Tadi dia mau makan di rumahnya nasi yang basi, bukan nasi yang basi tapi ini ya.